Chamgei chitab Kalenjin, atinye kamang'unet ale iboiboi oldo tugul ole imiten kasarta noton nekatachin kora ine logoiwekab emet en ketesiet noton nebo Nenyon TV. Kikurenon Bethel Kanam. Amache ketaunen logoiwechu ofisit noton nebo rubeiwotab President ole kaimuch en betutab raini rubeiwotab President koyai tuyet ak ministaek koboto sirik cheechen koyob ministries cheterterchin ak departments, kosubkei ak kemeut nekokebaorionchi en kebeberwek alak chebo emoni, mising kebeberwek choton chetiengei emetab Kenya en amitwogik. Kamwa rubeiwotab President Professor Kithure Kindiki kole tesetai serikalitab emoni kochenge walutiet ak kochopchingei ak akobo kora ropta noton nebo El Nino nekimong'u koet en kakesunetab kei nebo kenyini. The government will go out Yes, sir. of its way to make sure that this situation will not affect the food security of our country. We have met this morning to look at some of the immediate interventions we need to make. We have agreed to continue meeting every week to make sure that there is enough preparedness for any eventuality. In the meantime, we are also looking at modalities of using part of the crop that failed for processing and making of animal feeds, and so that farmers can also get a bit of income from the crop, even if it has not matured. We are also preparing interventions around making sure that the crop that will be ready for harvest will be harvested, dried, stored, and used. And thirdly, we are also looking at interventions around assisting farmers to prepare for the El Nino rains that are projected to start later in the year, from around October, by seeing what kind of interventions around farm inputs, farm preparation that we can do to subsidize production and help farmers level out some of the disadvantages that are coming out from this depressed crop. So I want to assure the country that the government is seized of the matter of what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that they don't get disrupted because of Ak en logoiwek che nomegei ak noton kora chitab Kalenjin ko kaimuch komongei alake en kabatik en kebeberta noton nebo Uasin Gishu ak kosom serikali nebo kochutyi asikobit kokushikong kocheng walutiet kosubkei ak koimutyo noton nebo kemeut ne kamwa kole agenge county noton nebo Uasin Gishu en counties choton chekokomuch kong'emak kosubkei ak nekokeborionchi kemeut en kebeberwek choton akot en kasarta noton ne agenge en counties chetiengei mising emetab Kenya en amitwogik. Kong'ololi ichek en nganaset noton nebo Eldoret komiten ak kandoik choton chebo dini, komwa ichek kole nyolu en serikali koker kole kaib kakwautik choton chebo chokyinet asikobit koker kole kakicheng walutiet noton nebo kipchulio mising en kasarta noton nekimong'u kora koet ropta koititokei arawetab 10 en kenyini. Kamach ichek serikalit noton nebo emoni koker kole kaimuch kora kikoito mbolea en kasarta ne noton. Tungeomba sana hizi madams zishughulikiwe, ndiposa sisi kama Wakenya tusikuwe tunategemea tu mvua, na tunajua janga kama hili bado linaweza rudiwa. So tungeomba kama ingewezekana hizi dams ziweze kushughulikiwa, tusikuwe tunategemea mvua peke yake, tutegemee hii maneno ya irrigation. Tunampa Mheshimiwa Rais wosia ya kwamba kufikia mwezi huu wa 10, awe kwanza ameleta mbegu ya mahindi Katumani ambayo itakuwa kwa miezi 3 ili kuweza kunusuru the food situation ya Kenya. Pili, hawa wakulima ambao wengi wao wameingia katika mikopo ili kuweza kupanda mahindi na mimea mingine mwaka huu, hawana uwezo wa kuweza kurudi katika ukulima mwaka ujao, ama hata ikiwezekana mwaka huu kama kutakuwa na hiyo mvua ya El Nino, jinsi watabiri wa hali ya hewa wamesema. Kwa hivyo tunamwomba Mheshimiwa Rais atoe mbegu na mbolea bure. Madeni ya wakulima wa kahawa iliondoshwa. Tunaona wa miwa wanatetea pia madeni yao yaondoshwe, na hili letu la North Rift ni janga kubwa zaidi kuliko hayo, kwa sababu hiki ni chakula. Tunaweza kukaa bila sukari, lakini hatuwezi kukaa bila chakula. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais aliangalie hili kwa dharura. En logoiwek alak, chitab Kalenjin ko konyor kelchin kiboitinik choton chebo tililindo en sub county nebo Kipkelion East en county nebo Kericho, kosubkei ak toretet nekoimuch konyor ichek koyob Charles Keter ne naat mising ko Tochit, ne ine koborchingei ng'echeret noton nebo membatab kot neng'oten ng'atutik en kebeberatak. Koimuch kokochi toretet noton neboto karishek chebendi koboisien anan chebendi koboisien ichek en tetutik choton chebo konyoiset, choton ko chebo CHP anan Community Health Promoters. Koimuch komwa ine kole bo komonut noton mising asikobit kerib chametabgei nebo biikab boror. Ako en kasaraton kora kosome chong'indo noton nebo biikab emet koker kole kaimuch ichek kosirgei en kuraishek ak kora koboiboenchi kakwautik chekikoib serikalit noton nebo Kenya Kwanza. Miten raini reu kelauncheni project nebo CHPs kibore Afya Mashinani, Mulika Jamii. Kotiengei tabusiek chekikobun CHPs komutote biik chemiondos en villages. Ko kikiker kele mie kinam project ini ak koinitiaten project nekakikonu karisiek somok en betutab raini sikotoret CHPs chebo Kipkelion East. Referral chekitinye, ketinye Kericho ak ketinye Londiani. Kemoche keker kele kakimut wagonjwa anan kobo kesor chi kotakosobe en inguni. Kikwai kasit serikali, kikonech President SHA, ako kikotoret wananchi. Lakini kiititoi ano any sipitali? Question nebo kandoindet age tugul ko iker ile itito ano chito birindetab kura nebo koreng'ung anan chi nebunu koreng'ung. So en ane ko kiaker ale ole amuche kisipten boisioni ko kekonun karisiek en wardisiek ang'wan, nebo Chepseon, nebo Kedaa Kimugul, nebo Londiani ak nebo Tendeno Soget, asikotoret CHPs. CHPs chekitinye en Kipkelion East ko 136. Ako mie ingobendote korik, komiten nderebaek cheimuche komut ak komut sipitalisiek chon kerchingei kole kaomegei kwo referral, kimut kwo referral. So karisiek chekakikonu en betutab raini ko specifically bo Kipkelion East. Lakini yon kowo karini kotakoit Kericho, ko chi age tugul nebo bororietab Kalenjin anan chi age tugul nebo jamii age tugul kotoreti karini, makitinye mpaka ole bo echek. Kakitobote ak kitobotosi ak CHPs nebo bororietab Kalenjin anan chi age tugul nebo jamii age tugul kotoreti karini, makitinye mpaka ole bo echek. Kakitobote ak kitobotosi ak CHPs ak boisiekab kok ak kirwokik asikokonech kole kindoi ano. En kasaratan komong'e alak en meng'ik koyob kebeberatan nebo Kipkelion Kong'asis anan Kipkelion East ak kikobor boiboiyet kosubkei ak kakwautionoton nekoimuch koib Charles Keter ne naat mising ko Tochit noton nebo kokoito toretet nebo tuguk cheterterchin en kebeberatan. Umefanya kweli, Mheshimiwa CK. Thank you very much. Kongoi amun tabusiek chebune biik en ground ko ingen. Cham kimuti chito kong'eten Chepcholiet, kimuten boda boda akoi 24, akoi Kericho, ketilin mpaka Kapsaos. Kila mara tunakuwa na shida ya magari. Lakini leo hii ulinipigia simu, lakini sikukumbuka hata maneno ya gari ama ni nini. Kobwoti kityo ale alen iman chekatech amun kikakimwa kele kokeng'in ingokiet nesiebe en timin kosir nebo ko. Iman anan maman? Ako yabo kosieb maainik choton. Nikamfikiria tu, nikampigia simu, akanishikia, nikamwambia, "Mheshimiwa, mimi naona kuna mtu ako na shida hapa, na mi naona roho yako inaweza fika hapa." Akaniambia, "Kuna shida gani?" Nikapiga picha, nikamtumia picha. Wakati aliona hiyo picha, I remember the message he wrote to me. Aliniambia, "What? Mtu anaishi hapo?" Nikamwambia, "Ndio, mheshimiwa." Akaniambia, "What's the plan?" Nikamwambia, tutapata miti mahali, lakini bado hatuna hata ya kupasua nayo. On that minute, alituma pesa ya kupasua miti. Amesema kuna mama amejengewa. Kama anajenga kwingine, kwingine amenunua gari, unajua, na hapa hakuna mtu amepatiwa nafasi ili aseme ile ameona. Yaani, tochit. Kin inomi ikoitoi tochit en Chepseon ko ki agenge en beneficiaries. Ko kimanai ale imoche ikweny, iba ikweny ole kisorundo che miondos. Ak en logoiwek alak, chitab Kalenjin ko koimongei kokwetab gavanaek anan Council of Governors ak koesio ng'atutiet noton nebo sirindet neo en ministry noton nebo tililindo noton ko Olunga. Noton ne komoche boards choton chesire kiboitinik en counties chebo emoni koker kole kasiren boisiet kiboitinik chebo tililindo choton chenootin mising ko CHP. Kong'ololi nebo ng'echeret en kokwetab gavanaek noton ko governor nebo Wajir Ahmed Abdullahi, komwa kole matindoi kimnoto noton nebo kokon ng'atutiet noton sirindet neo en ministry noton ak komach counties choton chebo emoni komat kosib ng'atutiet noton. The challenge we are having with the National Treasury and the Ministry of Health is that there is a mismatch between the mode of financing and the kind of contract they want us to give to those UHC workers. They want us to absorb the UHC workers as permanent and pensionable in counties, but they have only provided the money for 1 year under what is called County Government Additional Allocation Act, which act has not even yet been assented to. So all we're saying is, let's not politic about this matter. We actually believe that some of these things are being instigated by people at the Ministry of Health. The PS for medical services and the purportedly and wrote to the PS for public service, instructing counties to absorb those UHC workers under permanent and pensionable. These people don't even read the Constitution of Kenya. A PS has no powers to instruct governors. These people have not been inducted into Article 6(2) of the Constitution. En logoiwek alak ko kakomuch koyomis minister noton nebo kiboitinik en emoni Geoffrey Ruku kole wendi kotesetai tetutik choton chebo kecheng walutik anan kisuldaen walutik en kiboitinik choton chebo emoni, mising choton chebo serikali. Kong'ololchin sirikab logoiwek en ofisinyin, komwa Ruku kole walutik choton che itorchingei serikalitab emoni mising en ministry noton koker kole kakiib en kiboitinikab serikali ko asikobit koityi biikab boror tetutik chebo serikali kou ole nyolu. Kocher ine kiboitinik choton chebo serikali koker kole katestai koityi biikab emet tetutik chebo serikali. We must get our public service right. To get our public service right, we need to have proper data, data which is well researched from all the government institutions. And I know we have very competent technical team in place to ensure this is going to happen. I want to assure Kenyans we are committed in taking this direction so that we can get a proper, well-structured, well-committed, well-dedicated public service to transform our nation. Therefore, all the county government are called upon to serve to ensure, in terms of public service, you are offering Kenyans the best possible public service delivery. Our hospitals across the Republic of Kenya, level 3, level 4 dispensaries, nurses which are in these dispensaries across the Republic of Kenya, please put your best foot forward to ensure that you are serving Kenyans in our villages, deep in our villages, the best way possible. This is what we are called upon to do by the provisions of the Constitution and our laws, may it be the laws governing county government, may it be the laws governing national government. Ak kiwang'unen logoiwechu kotab boror noton nebo State House, chitab Kalenjin, ole kakomwa President William Ruto kole wendi kotustusi lipanet noton nebo aisurut, mising en kampunisiek choton chemobo serikali chebendi kotoreti ichek en lipanet nebo melekwek koityi interns anan kipsomaninik chetomo kesir kasit. Kong'ololi en kotab boror en kasarta nekamiten tuyet noton nebo Next Generation of Kenya Youth Employment, komwa President William Ruto kole noton ko oret agenge noton nebo kecheng'inen barnotik en emoni boroinwek chebo boisionik. If you can put together a meeting with the private sector, we need to have a conversation with them. Because we do this for all the reasons, for economic reasons, because you need good workers, but also for social reasons, because we want a country that leaves nobody behind. We want to move together. So if we can get the private sector to give us the spaces where these young people will be placed, and also contribute, even if it is 20% or 25%. And we can even establish a framework where those who are willing to contribute more, we can ask you to net off from some of your tax issues, incentives for you to be able to support. Ak en logoiwek choton chitab Kalenjin koyob kotab boror noton nebo State House en Nairobi, kitukyin yoton logoiwekab emet chebo saishechu kong'eten Inyon TV. Nekosomonwok logoiwechu ko ane Bett Elkana, producer nenyunet en betutab raini ko Timothy, kebeberta noton nebo camera ko presenter Kipla, amagun kiy agetugul nemie.